Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob zoo ntawm no yog thaum tav su yav tsaus ntuj na. Pem dob peb tus kev txwj laus ntshai daim nplej fab tag npaum li no, nplej los tuav tas thiab, fab tag npaum no thiab tseem muaj mob thiab. Hnub no thov peb cov ntseeg sawv daws tuaj nrog nkawd dob nkawd daim nplej no na. Fab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Fab tshaj plaws li na, nplej mas fab tiag tiag, fab npaum li no xwb. Tag nrho cov nej pom pom no ces yog peb cov ntseeg na, peb cov ntseeg hauv peb lub pawg ntseeg na. Nrog kuv saib ua ke tau na, muaj dab tsi xav nrog kuv tham los ho sau ntawv tuaj rau kuv tau na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. No yog yav tsaus ntuj na, peb noj su tas peb tuaj dob ntsuj no fab tshaj plaws. Fab tshaj plaws li, nroj tawg paj tag li no na. Nroj tawg paj tas li, fab tshaj li. Rov mus rau tom kab ntsuab no ces peb dob tas na. Rov mus rau sab ntsuab ntsuab tom no ces peb dob tas lawm. Zaum no ces peb dob, yav tsaus ntuj no ces peb dob kab uas tsis tau dob no fab npaum li no na. Fab tshaj plaws, tsom zoo rau nej tau saib na. Dob kab no lawm pem na, yuav dob kab no mus lawm pem lawm sab nraud. Ntxeev hlo sab nraum cov ntoo nej pom pom sab nraud na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg ntxim hlub uas nej nrog kuv saib daim teb peb mus dob no na. Fab tshaj plaws, tshuav ib kab fab fab nrad, peb tsis tau dob. Peb tseem dob kab tsis tshua fab thev na. Thaij me me li no rau peb sawv daws tau saib xwb nawb, los ntsib peb cov phooj ywg saum YouTube na. Li no xwb, ua tsaug rau sawv daws nawb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim nawb, muaj dab tsi kuv mam thaij rau peb tau saib. Ua tsaug rau nej sawv daws nawb.